Mông anai gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tar ƀar anih ta pơ plơi. Hrơi anai mơguah anai gơmơi mơdah mơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi mơnuih ta hơdip tơpơngư ta, laih dơ̆ng Yuan kĭ pet. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng pơkơnăn mơ̆. Anai ayŏng adơi. Ta kiăng thâo krăn mơ̆ kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi Yuan kĭ pet, laih dơ̆ng wơ̆t kơ Yuan ñu pô kăn kiăng lĕ mơ̆. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ngă sat kơ ană mơnuih, pô mơnuih hơdip rơla anai. Yua anŭn gơmơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai pô ơi anai pô sơkơi anai lĕ ñu công chức nhà nước. Samơ̆ abih bang bruă anai ñu lĕ ƀu hmâo kơnuk kơna, laih dơ̆ng kiăng brơi mă bruă pơkŏn, laih kơnuk kơna ñu ƀu tŭ jum brơi kơ bruă kơ ñu ngă ôh. Yua anŭn sơkơi anai phản ánh đĭ ƀơi anih pul sang mă bruă tơ ñu. Yua anŭn gơmơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video ayŏng adơi. Ih ƀuh kơ tơlơi sơkơi anai hil nač ƀuah tơ ñu lĕ kơnuk kơna cộng sản ƀu năng lăp kiă kriê mơnuih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anai krăp mơ̆ krăp lăng ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Đây, đây, lăng. 75, tôi đã từng đả đảo cộng sản ở tại Hà Nội. Và cộng sản không xứng đáng là người cầm quyền. Tôi đã từng phế cộng sản đi tại Hà Nội năm 2015 Hà Nội rồi. Không xứng đáng là người cầm quyền. Anh phế cộng sản đi. Tháng 3 năm 2015 Hà Nội rồi. Chủ tịch Đặng Xuân Phong đến bây giờ. 18 người rồi. Tháng 3 năm 2016, tôi là một trong 18 người đã về đối thoại với chủ tịch Đặng Xuân Phong. Tôi là chúng nó là tôi không ký được đơn. Đã danh sách anh em chúng tôi làm đơn. Với chủ tịch Đặng Xuân Phong, sáu người kia là theo. Chúng nó là tôi không ký được đơn. Nó bảo danh sách anh em chúng tôi làm đơn. Từ năm 2015 người kia là theo. Tôi đã về Hà Nội làm việc thanh tra Trung ương Đảng. Từ năm 2015, tôi đã về Hà Nội làm việc với thanh tra Trung Đảng Yuan ñu pô ayŏng adơi. Ñu khăn ơ lĕ mơ̆, kơ bruă kơ Đảng Cộng sản, kơ tơpul mă bruă chi bộ kơ ñu. Yua anŭn ƀai jai kơ ană ƀuôn sang kơ ta, ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆, ră anai. Yua kơ tơlơi, grăp anai mông, grăp ră anai lĕ, gơmơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi rŏh. Ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta ka ta ƀuh ôh, ka ƀu thâo pơñen ôh, kơ lŏn čar ta pô, yua kơ ta ƀu ngă ôh. Yuan ñu pô, dah čô, dah čô ñu pơkơdơ̆ng mơ̆. Yua kơ anai čơrê pê ta ƀu ngă ôh. Ta lĕ jing mơnuih mơdrŏng lŏn ala, ta lĕ jing mơnuih čư̆ čan ta mơdrŏng sah biă mă lŏn mia ƀuh kơ tơpơngư ta. Yua anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh. Yuan, ih ƀuh mơ̆ng rơnŭk đưm đă hlâo adih. Mỹ trŭn ƀơi Tây Nguyên mơ̆, Prăng trŭn Tây Nguyên mơ̆, Thiệu Bảo Đại trŭn Tây Nguyên mơ̆. Yua kơ ta ră anai lĕ ta kiăng phưi hĭ lŏn Tây Nguyên ta pô, kiăng brơi kơ arăng kiă kriê. Ta mă mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ gơmơi kiăng đặt Yuan pơhiăp, Yuan ñu lĕ kiăng đặt câu hỏi từng người một. Đặt câu hỏi brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Ta hơdip yua kơ hlơi? Djơ̆ mơ̆ ta hơdip kiăng tơngă hlŭn arăng nao. Ƀu hmâo ôh met wa. Anŭn ta hơdip kiăng mă bruă kơ ta pô, wai lăng lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng ană ƀiă plơi pla ta pô, công ty ta pô, công chức nhà nước ta pô. Ta ƀu hmâo thuộc về quyền pô hlơi wai lăng ôh. Sang ta mơ̆ brơi arăng wai. Hma ta anŭn brơi arăng ngă. Ană ƀiă ta lĕ brơi arăng čŏm. Brơi arăng pơdjai. Ta ơ mơ̆. Anŭn kâo ƀuh lu kơ tơlơi tơleh kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta. Yua anŭn ră anai ta kâo pơdah ƀiă mơnit tơlơi video, ih ƀuh laih video anai lĕ, ta đŏk song. Kơ tơlơi lŏn ala mơ̆. Kơnuk kơna kiểm lâm. Ñu kiăng mă thu hồi abih lŏn ană ƀuôn sang. Ñu čơpla kơ keo. Lŏn kơ nhà nước ñu lĕ. Anŭn gơmơi brơi ih hmư̆ ñu pơčah ƀơi anai, yua anai ƀuôn sang ih lăng video anai. Đấy, đó là một. Hai á, chúng tôi yêu cầu á. Còn hai cái này của người ta làm gì? Tôi yêu cầu các anh thế này. Một là các anh trả hết khu vực Đắk Song. Nếu chính phủ này là công bằng á, khu vực Đắk Song phải trả lại rừng nguyên như năm 50 trước đây. Đấy. Bao nhiêu ngàn hecta đó. Dân người Kinh ở miền Bắc cũng là phá rừng ở đây. Đây. Quay làm gì? Làm trò gì đấy? Làm trò gì anh quay ở đây, anh có quyền anh quay không? Đây là rừng biên giới này, luật pháp. Bọn mày quay được, tao không quay được. Hả? Này, mũ điện thoại ai vậy? Thì bọn mày quay được, tao không quay được. Làm gì? Làm gì đánh nhau? Chúng tôi là tôi biết hết luật biên giới đây này. Không được quay phim chụp ảnh này, anh quay, anh được à? Anh lấy cái chức danh anh quay được à? Hồi nãy ai quay trước? Bịt mặt mày. Anh quay được là xịt đi, mày xịt đấy. Cứ để quay. Anh ra đấy, anh cứ xịt thôi ngay đó đi. Anh lấy súng anh bắn tôi đi. Xịt đi, xịt đi. Tôi sợ cái gì? Tôi là người dân mà. Lăng mĕt wa, ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang hăng ƀing rŏh Yuan anai. Ừ, tao giúp cho, đây, tao giúp cho. Anh làm đi. Này, này, tao giúp. Mày làm tao giúp. Anh làm đi. Ồ, mẹ, anh là không chết được à? Mặt anh á. Kiểu cái mặt anh đẹp lắm, sao anh quay vậy? Anh làm á, là anh phải làm công bằng với tôi. Bên kia tao người kinh sống. Tôi nói rồi, các anh cứ ghi nhận vào đó đi. Các anh cứ mở to cái loa đi. Rồi, tôi ghi nhận. Cộng sản này giết. Anh nói thì tôi ghi nhận. Giết dân tộc Tây Nguyên. Rồi, anh cứ nói đi. Nếu anh thực hiện phương châm để xóa dân tộc Tây Nguyên là anh cứ làm đi. Đấy. Tôi yêu cầu anh, nếu là còn công bằng á, nếu không phải là như vậy là tôi yêu công bằng. Người Kinh, người Thượng, bất luận người có quyền, có chức, không được làm lại. Phải trả hết rừng. Phải trả hết rừng cho Tây Nguyên. Năm 1905 anh nhìn cái đất kia kìa. Đó, ngay cái chỗ nhà phòng hộ của các anh ấy. Trồng rừng về phá rừng trồng tiêu. Nhưng mà các anh làm công bằng không? Hả? Công bằng hay không? Các anh trung tá, đại tá, người ta nói đi. Đánh người ta bọc chết hay sao ạ? Anh là đây. Các anh đừng có lợi dụng chính quyền, các anh là lợi dụng cái chức quyền, chức năng các anh là ra đây anh dọa tôi. Tôi không sợ chết đâu. Yua anŭn ta ƀuh abih bang tơlơi ană ƀôn sang ta pơkơdơ̆ng, ƀu hmâo soh sa mơta lĕ ôh. Ană ƀôn sang ta pơkơdơ̆ng lĕ kiăng hmâo lŏn ala, hmâo tơlơi hơdip yơh. Yua anŭn lu ƀing Yuan tơ ñu duah tơña. Kơnuk kơna lĕ Yuan ƀing ča tĕč ñu ƀing mơnuih phung rŏh ñu pơhiăp đĭ hiư̆m pă. Người Tây Nguyên ñu iâu nhẹ dạ cả tin, nghe lời kẻ xấu. Yua anŭn yơh, Nguyệt Biên muốn ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, không làm mà đòi có ăn. Anai chính thức yơh, mơi brơi ih ƀuh lăng tơlơi video ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang kiăng ngă hma, ñu nao mă hma gơ̆. Ană ƀôn sang kiăng pla tak, ñu lĕ jah tak gơ̆. Hiư̆m pă lĕ? Hmâo mă tơlơi công bằng. Lŏn ala ƀơi kơ hmâo tơlơi hơdip. Anŭn ƀuh lĕ Yuan pia, mă mơ̆ng hlâo truh anai tức nước vỡ bờ. Gặp chiến tranh gặp phải. Kể cả người đó nghèo nàn. Ƀôdah hăng tơlơi tơnap tap, ăt tui ñu pơkơdơ̆ng mơ̆n. Dua ƀĕ tơngan tơngan soh ăt pơkơdơ̆ng. Yua anŭn yơh ră. Yua anŭn mơi brơi dơ̆ng ƀiă mơnit video dơ̆ng tơlơi ră ñu pơkơdơ̆ng hăng lăng dơ̆ng tơ ñu, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta hăng phung rŏh. Các anh là dân quân là cái gì? Hả? Các anh ấy dành hộ cho bố mẹ các anh à? Xịt cay mà đi xịt người ta làm giống người ta tội phạm cứ bằng á. Dạ đâu. Thôi, mình trông đi. Cái trông đi, trông thoải mái. Čang anai pla kơyâo kơkeo yơh, ih lăng, pla mơ̆ hma tăm. Làm thử hư đậu đi. Tao bắt bọn mày nhặt từng hạt. Các anh đừng có hòng với tôi nha. Bất chừng này nha. Anh bước vào đầu tao là anh muốn cho trong rừng đấy. Tôi trước anh á, tôi tuyên bố đấy. Anŭn anai ƀuh leh, tơlơi Riêng cái thằng có mắt kia, cầm cái bình xịt cay tưởng người ta sợ. Hiư̆m pă ñu nao ngă, ñu nao prai. Không tao không sợ gì hết đâu. Phòng hộ là tôi biết hết rồi, cái luật của nó là tôi biết rồi. Phòng hộ là cái gì? Cái nghĩa đó là cái gì? Phòng đó là phòng để phòng cho bố mẹ của các anh ấy. Tôi biết rồi đó. Hộ là hộ gia đình của các anh đó. Các anh nghĩ mà tôi không biết à? Các anh lợi dụng cái chức quyền của anh à, ra đây dọa dân à? Làm phải làm công bằng nhé. Lŏm ta, ñu ngă mơneč mưu mô. Anh tưởng là anh làm đâu việc nghĩa của anh à? Ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ƀuh yơh. Lŏm ta kơ tơlơi ngă mơ̆ tơlơi kơm samơ̆ abih bang arăng thâo sosel abih bang bruă kơ ñu ngă yơh. Yua anŭn tơlơi bơni kơ abih bang ih ƀôn sang khăp tơlơi Jrai New Free, hmâo abih mông laih kơ tơlơi ră ruai mơguah anai. Hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh mơi pơdah ƀiă mơnit kơ tơlơi video. Kơnuk kơna ñu pô, laih tơbiă đuaĭ abih wai hyu laih. Abih bang hăng ngă bruă ƀu djơ̆ ôh. Hiư̆m pă ur kiăng prĕ suôt hĭ kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu năng lăp ôh wai lăng kơ ană ƀôn sang. Ñu anai tơ. Anŭn hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng Jrai New Free kơ ană ƀôn sang ta. Kơ hŏk ăt ƀing krăp lăng ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Bơni ta ƀă anih ta plơi pla.